Rajakhor agolini gereng-gereng thayo tibra shobo songrok hakchal ni moi kathang phalai khoksa khoksu ajiwi tongmani no mokol nai ringjak baya kubun bosongrok Hashalo Bidyasagar polini jaijor babaisha achugoi baniya khlainai rokno baniya khlainani mothageri jaka obahai mangli Hashalo simia laithangna salkicha sikang oboinogor jaijor tibrasha baniya khlainai rokno haikino baniya khlainani mothageri jakmani tabuk sara thangki wansuktai klayo Rajakhor agoliwo kubun bosong hinke chikoni simi romoi nok kuchuk tangai baniya khlai tongoi mano abo simia khoroksani no phalno khungni khungtam phiogoi baniya khlai tongmano hinke jini tibrasha ro kisamisa ajina bagai lama gana achuknai rokhe tangai haike mothak jana niklai tibrasha hini da saknai amani klai haste hapam tamono funuk mari inani naima klai obahai mangli rongni bisingtei কি করলে বলে আমরা ওই যে স্যার এত দূর থেকে আয়া দুই একটা পয়সা কামাইবার লাগে না হলে তো ভাল লাগে না খেতে লাগে আর কি কামাতাম এখন কইবার লাগে আছে না এখন কি কই মু জায়গা দিতে আয় আমার আপনি কোন জায়গা থেকে আইছেন আমরা ফেসার তো থেকে কয়জন আছেন আপনারা এখানে আমরা সব একটা জন বহুত জন এই বাসাইবার লাগে